Kami meri puji, meri basa, meri mulia ngagai nama Nuan, laban Nuan endang layak, laban Nuan endang patut nerima semua iya. Apai, pagi tu kami nyerahka gempuru servis kami ngagai jari Nuan, laban Nuan ti bempu semua kuasa, Tuhan. Lalu kami meri terima kasih ngagai Nuan, Apai, laban pemanah Nuan ti enggau kami memberkati kami, Tuhan. Lalu pagi tu kami nyerahka Sunday service kami ngagai jari Nuan, Apai. Kami chukup gaga ati, Tuhan, laban kami nemu ba ditu, Dua tiga iku kami besampi di dalam nama Nuan. Dua tiga iku kami gempuru di dalam nama Nuan. Nuan bisi enggau kami pagi tu Tuhan. Haleluya puji ke nama Nuan Tuhan. Lalu sempena enggau hari Sarawak Tuhan, kami meri puji basa mulia ngagai nama Nuan laban Nuan ti memberkati menua kami Apai. Oh terima kasih Tuhan. Kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Enggau tu aku ngangau ke semua bala anak-anak kitai sama dapat datai depan ditu bala anak-anak ti bisi enggau bendera. Okay, kita kena kita ngambat bendera uh, penama bendera kitai tama ke dalam ya. Anak-anak kitai semua ke, ke mua magang enggau sida ti ngena uniform sekula ya. Ya bala anak kitai. Okey, beri tu berbaris situ ya. Cantik-cantik bala anak-anak kita, puji Tuhan. Okey, enggau tu. Kitai deka ngelaluka penama bendera Malaysia kitai enggau Sarawak ibu tanah airku. Kitai belagu Sarawak tanah airku lah ya lagi. Okey, enggau tu penama bendera kitai masuk ke dalam. Enggau tu minta Pastor Grahman besampika menua kitai Sarawak. Haleluya. Tuhan Jesus, kami beterima kasih ke menua Sarawak. Menua Sarawak, menua ti dikesayau ke nuan. Menua Sarawak, menua ti diberkat nuan. Nya alai kami Tuhan Jesus nyerahka Menua tu ngagai iring Nuan ngagai jari Nuan. Lalu sampi kami Tuhan awakka Nuan terus betakhta enggau bekuasa ba menua tu Tuhan. Ngelindung ngelindung menua Sarawak ari setiap segi map menua Sarawak tu Nuan ngelindung iya nyaga nguta iya lalu merekat iya enggau belimpah Tuhan. Sampi kami nadai utai ti enda manah ulih nyadi, nadai utai ti ulih ngachau ngeregau, nadai kekachauan, nadai utai ti enda aman, nadai. Sampi kami pengelikun, pemaik Nuan, lalu pemadas Nuan terus enggau menua kami. Lalu awakka menua kami tu mega Tuhan terus bebas muji, nyembah Nuan, ngaku Nuan nyadika Tuhan enggau Tuan. Menua kami. Jesus tu sampi kami iya nya Sarawak bahagia di dalam Jesus Kristus. Tuhan terima kasih. Kami mega ingat ke agung kami. Lalu kami besampi awak ke jari nuan enggau agung menua Malaysia tu mega Tuhan. Iya ti baru udah dichiri nyadi agung lalu sampi kami awak ke nuan meri penemu dalam ngagai iya. ti nyadika ketuai menua Malaysia tu awakka nengah iya pengelikun pengelikun menua menua Malaysia tu dikenataika ulih nuan Tuhan awakka berekat mega lalu awakka kedamaian enggau pemaik nuan terus datai ba menua Malaysia sampi kami Tuhan awakka perintah nuan datai lalu peneka nuan nyata nyadi Ba menua Malaysia iya ti dikerinduka tu. Jesus terima kasih. Terima kasih Tuhan ke semua pemesai-pemesai ba menua Sarawak mega Tuhan. Chief Minister kami nuan meri penemu dalam ngagai iya ti nyadika nyadika ketuai menua Sarawak tu Tuhan ti ngiring menua Sarawak nuju ngagai berekat, nuju ngagai pemaik, nuju ngagai Pengidup ti chukup iya dikedeka dikinginka rayat Tuhan. Jesus, terima kasih. Lalu semua YB-YB mega Tuhan. Lalu semua orang ti kereja perintah mega Tuhan Jesus. Iya ti uh, mentadbil menua Sarawak tu Tuhan. Sampi kami nuan meri penemu dalam ngagai tiap-tiap iku sida iya. Seliahka semua sida tu Tuhan Jesus ari rasuah. Seliahka sida iya ari utai ti tau ngerusak ke menua tu Tuhan Jesus. Utai ti tau ngemedis, tau nebang numbang ke menua tu Tuhan. Seliah ke menua tu, seliahka sida iya ari semua utai nya. Tang sampi aku awakka nuan ngelindung sida iya lalu merekat lalu meri penemu dalam lalu nengah sida iya ti mangku pengawa tiap-tiap mangku pengawa nya ti ngasuh menua Sarawak tu Menua ti diberekat nuan. Menua ti ngasaika pemaik enggau pemanah. Jesus, terima kasih ari atas semua utai Tuhan. Awakka nama Jesus. Jesus siku aja diketinggika ba menua Sarawak tu Tuhan. Lalu Malaysia am nya. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. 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 Kami mega ingat ke Gavno menua Sarawak mega Tuhan lalu ku besampi nyerah ke Gavno baru tu ngagai jari nuan lalu awak ke jari nuan terus enggau iya meri pemaik meri pengelikun meri berkat ngagai pengidup iya mega Tuhan Jesus ti nyadi ke lambang ketuai menua Sarawak dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen. Terima kasih Pastor Grahman. Enggau tu kita deka pebarisan keluar bendera kitai marching. Lambaika bendera kitai Sarawak. Enggau tu kita aku terus nyerahka ngagai tim Praise and Worship. Okay, kita lagi dalam hadirat Tuhan. Amen. Haleluya. Kasihmu bagi kota tercinta. Biar belas kasihmu Bapa kan bertambah nyata dicurahkan atas kami lawanlah umatmu Kami sujud. Kami sujud. Hatiku rindu melihat curahan kuasamu di tanah tercinta negara Malaysia. Ku berdoa Malaysia penuh kemuliaanmu Malaysia bagi kemuliaanmu. Ya Allahku nyatakan kemuliaanmu. Ya Allahku nyatakan curahan kuasamu di tanah tercinta negara Malaysia. Ku berdoa Malaysia penuh kemuliaanmu Malaysia bagi kemuliaanmu. Hatiku rindu melihat kemuliaanmu. Hatiku rindu melihat curahan kuasamu di tanah tercinta negeriku Sarawak. Ku berdoa oh Sarawak bagi kemuliaanmu oh Sarawak bagi kemuliaanmu. Ya Allahku nyatakan kemuliaanmu. Nyatakan curahan kuasamu di tanah tercinta negara Sarawak. Ku berdoa oh Sarawak penuh kemuliaanmu oh Sarawak bagi kemuliaanmu. Ya Allahku Ya Allahku nyatakan curahan kuasamu di tanah tercinta negara Sarawak. Ku berdoa oh Sarawak oh Sarawak bagi kemuliaan. Ya Allahku kuasamu di tanah tercinta negara Sarawak. Ku berdoa oh Sarawak penuh kemuliaanmu oh Sarawak bagi kemuliaanmu. Amen. Aram kita besampi ke menua enggau bansa kitai. Amen. Awakka kemuliaan Tuhan terus nyata, terus nyadi dalam bansa kitai, dalam menua kitai. Amen. Oh. Oh ya Tuhan, kami ngangkat suara kami ngagai Kami ngangau ke nuan Tuhan, Kami ngangau ke nuan Raja. Datai Tuhan Bapa, Ampunilah menua kami ya Lord. Oh Jesus, Jesus, Kami muji nuan Tuhan. Haleluya. Oh Rabakararara. Haleluya. Patut meh. Bangsa mensia. Laban nuan patut. Semua semua bangsa mensia. Laban nuan Tuhan ti kudus patut meh disembah patut meh oh patut meh. Semua bangsa mensia laban nuan Tuhan Oh laban nuan Tuhan ti kudus Disembah patut meh Nuan disembah semua semua bangsa mensia. Laban nuan Tuhan ti kudus patut meh disembah. Kasih nuan Tuhan Serta benda jalai nuan Raja semua bangsa Pemadu tinggi Mulia meh nama nuan. Tuhan disembah semua bangsa mensia. Laban nuan Tuhan ti kudus patut meh disembah. Oh patut meh Tuhan disembah semua bangsa mensia. Laban nuan Tuhan ti kudus patut meh disembah. Amen. Nuan nang patut disembah Tuhan. Nuan nang patut diketinggika. Nuan nang patut dikemesaika. Indah enggau piring deka denjukka kami tu Tuhan Jesus. Nya mega kena kami nyembah Nuan laban Nuan nang patut disembah. Laban Nuan nang patut dimuliaka. Nuan laban Nuan nang patut dikemesaika. Lebuh kitai ngenjukka piring, piring pemeri kitai ngagai Tuhan, kingatka piring pemeri tu dikena awakka nyadi piring ti bebau rengut. Baka piring puji sembah kitai, lalu piring pemeri nyadika piring sembah kitai mega ngagai Iya. Awakka Iya diberi kitai enggau penuh ati ti tebuka ti ditegu ulih Tuhan. Haleluya. Kemuliaan bagi. Jesus nya sampi kami awak ke kemuliaan Tuhan ngemenuh ke menua Sarawak tu Tuhan Jesus. Awak ke seluruh bumi Sarawak tu Tuhan Jesus ngasai ke ngasai ke kemuliaan Tuhan manjal ngagai tiap-tiap iku Tuhan. Nadai siku diseliah ke Tuhan Jesus. Indah leka jaku nuan mayuh benubuat nengah nabi nengah orang bukai. Menua Sarawak tu tu mah musim iya, tu mah maya iya menu utai ti besai deka nyadi ba menua Sarawak tu. Iya nya iya nya revival deka nyadi. Kemuliaan deka manchal ngagai menua tu Tuhan Jesus. Tuhan nya sampi kami nya meh utai ke dikingin ke kami nya utai ke deka kami Tuhan Jesus. Iya nya perintah nuan datai lalu peneka nuan nyata nyadi ba menua Sarawak ti tercinta tu Tuhan. Tuhan terima kasih. Terima kasih ke piring ti udah nenjuk ke tu Tuhan. Sampi kami nuan merekat iya belipat ganda kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan. Lalu nama Jesus siku aja disanjung tinggi, diketinggika ari atas semua nama, semua basa, semua mulia endang enggi nuan siku aja. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Semua nyebut Amen. Amen, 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 amen. Okay, uh, aram kita duduk. Okay, uh, pagi tu nadai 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 children church kah? Bisi? Okay. Manah enti semua kita bisi ditu magang. Ulih kah? Ulih kah? Okay, semua ditu magang au. Okay, hari Sarawak bah. Okay. So, uh, amen. So, belajar enggau kitai bala anak. Ah? Aku uh, lalu udah Nyangka deka becherita mimit ngambika bala kitai di balai aja ba pejalai aja okay ari enda ibuh kitai nyebut ari Kuching ngagai KL lah ha okay ari Singapore terus ngagai Ethiopia Addis Ababa kin bisi 11 jam okay udah nya ari Ethiopia okay terus ngagai Johannesburg Lalu Johannesburg ngagai menua ti dilawa kami Bloemfontein kurang lebih 50 minit tauka sejam pia lah ya pejalai. So nyampau nya okay nyampau nya tak puas tinduk datas din ti ka tinduk ti ke pedis agi pedih enggai tinduk nya aja ya lalu tai ti luar biasa. Lebuh datai din naka penyelap-nyelap menua orang. Ke temu kitai South Africa angat kenu ko kitai enda iya. Apai nya musim chelap kita nemu minus tujuh minus sepuluh mega malam hari. Ok enti kita meda enti kita nemu ti ku aku enti kita meda refrigerator kitai nya ba atas endung ke kitai kitai engkah dagin ngasuh iya meku nya chelap agi ari nya iya. Ok so nya iya ok so nang nang chukup chelap. Tang lebuh ti nya din utai ti chukup luar biasa nyadi. Ok, dua minggu da din Tuhan chukup muka mata. Ok, lalu nya mega utai ka ditekan aku, utai ka di preaching aku pagi tu ya. Ok, utai ti chukup luar biasa nyadi da din. Utai ti luar biasa ku aku iya nya sebedau hari minggu, hari enam. Dinga lah persediaan orang. Ok, sebedau hari minggu, hari enam, pastor tu iya ke tanya iya 24 hours ba prayer mountain besampi. Ok, besampi prayer mountain enggau intercessor iya berapa puluh iku orang dia dia. Udah nya ba hari enam ngagai tiap iku laban mayuh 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 orang ka minta sampi tiap-tiap hari minggu, tiap-tiap hari minggu. Ok, ukai se sehari siti hari minggu aja, ukai dua hari minggu, tiap-tiap hari minggu. Mayuh orang tang tiap-tiap bayak nya sakit, bayak nya nama, mesti ngerejista diri empu hari minggu. Rejista pukul semilan. Di interview, semua orang ti sakit mesti bisi surat ari dutul. Okay, mesti bisi surat ari dutul. Ngai ke kumbai ngaga diri kumbai kai mayuh macam utai diatu. Okay, nya ngesida nya mesti bisi hitam putih. Okay, mesti bisi. Udah nya, semua panjai hari enam nya tadi, udah nya hari minggu datai, aku meda orang ke minta sampi berapa ratus bebaris mok sepiak nya. Okay. Tang utai ti nyelai lebuh maya besampi. Ya, utai ti nyelai ba hari minggu siti. Siku tu ba mata mua aku empu meda tu dah. Enda balut kaki iya Udah accident patah, patah kaki tu, patah pah nya. Bisi skru, berapa iti skru dia. Okey, berapa iti skru. Tang lebuh iya tu besampi, okey, lebuh iya besampi, ukai tak tekaram nya mega ya, lama besampi laban nya mayuh orang. Tang ngemana ke cerita tu, iya ti patah kaki, diatu iya ngelengka ke Tungkat iya lalu nemu bejalai. Chukup luar biasa. Udah nya siko ga siko tu mayuh cherita aku ke mina nusui dua iti tu aja. Siko tu iya nya mulai ngerejista diri empu bisi penyakit amat iya bisi proof dutor semua. Tang lebuh iya datai kia dia apostle tu nyebut Nuan tu pembunuh, nuan tu nang pencuri, nuan tu nang amat. Iya ngerumpak bieng, iya iya ngetu ke muto munuh orang. Iya ngagai ngagai rumah orang munuh orang curi utai orang. Berapa kali jil, berapa kali jil nya nyu baka rumah rehat iya. Keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Baju terkena iya. Alah ngura dia manah ya maal baju kena iya. Ya. Tang lebuh Tuhan bekerja ba pengidup iya. Wow. Cukup luar biasa bekerja ba pengidup iya. Membebaskan iya. Okey. Ba maya kami di sampi nya nantu jelas laban nya nya ja utai ke sebut apostle nya tang lebuh iya hari minggu siti sida iya Ngasuh iya besaksi. Bekesaksian menua nyin baka polis interrogate orang dah. Okay. Ari ari pun iya. Okay, ari pun iya nama kebuah iya ngereja nya. Iya nyu bisi geng diri empu. Wow. Nya ke dalam runding aku din. Naka meh itu dah. Kada enda ditembak bakih iya empu udah nya kini dah. Aku enda nemu kan. Tang iya besaksi enggau chukup luar biasa enggau penuh pemerani ati. Iya ti lama udah nadai agi, pengidup iya ti baru udah datai, ku iya. Nya simpul iya. Pengidup iya ti baru diatu. Pemenang Tuhan ba iya. Dulu iya munuh orang endang amat. Dulu iya ngerumpak orang endang amat. Diatu aku udah betobat, ku iya. Amin. Enda ke nya Tuhan bekereja. Tang lebuh besampi ke iya enda senang baka nya iya. Ukai main iya manifest dia. Ya, laban laban dinga siti ti ka disebut aku lagi iya nya tu. Diatu aku faham. Menua Afrik, South Africa menua ti chukup balat kaya. Enggau semua. Tang nama kebuah orang chelum merinsa? Laban pengarap ti salah nya ti ngasuh pengidup ti salah. Lebuh sida iya arapka kuasa pemetang, kati kuasa pemetang deka meri pengidup? Inah peng, inah leka jaku Tuhan madah iya datai deka enchuri, munuh enggau ngerusak. Nya chun-chun nya utai ti nyadi ba bansa orang tu. Iya ti ngasuh pengidup dirusak ketegal pengarap ti salah. Tang diatu mayuh sida iya. Mayuh sida iya. Sida mega baru udah tembu bepilih. Dinga, utai chukup luar biasa, kerajaan ti dulu kerajaan ti makai suap. Ya, ti chukup mayuh makai YB YB dia makai suap. Nya ti ngasuh menua ti kaya tu. nyadi miskin mega. Tang diatu lebuh sida bepilih tu tadi, nadai siku bisi majoriti. Diatu tepaksa sida iya begabung. Lebuh sida iya begabung, utai ti badas iya nya tu. Laban orang ti ka ngaga pengubah iya nya enggau sida iya dia. Orang ti nemu iya ti nyadi prime minister sida iya diatu nemu Tuhan. Okay. So diatu sida yang wow utai ti cukup luar biasa diatu nyadi. Benung sida yang ngubah utai. Siku orang ti dikenggai sida iya suba ti baka baka ti nya kita Kementerian Dalam Negeri kitai dia ditu iya nya siku Kristian suba diatu iya diatu nyadi nyadi Kementerian Dalam Negeri. Lalu chara sida iya ngubah orang diatu kebuah ku nemu iya ke iya ti datai kitu ngagai kitai kitu ke panda-panda agi nya padahal iya nyadi advisor ngagai sida nya. Ya, diatu dunya nya berubah amai diatu. Benung iya ba bulan-bulan tu tadi. Ba maya kami ke din, ba maya kami din um, nama what town ah? Cape Town. Okay. Cape Town, Cape Town benung dilanda oleh uh, uh, ribut puting beliung. Okay. Benung dilanda banjir. Semua. Ku sida madah naka metu enti agi kerajaan dulu bekeni ke ulih mantu orang ti tasah bekenya. Ya ga benung chelap, ya ga benung macam-macam utai. Ya, orang iya ti paling pedis, orang ti miskin agi. Nya pedis amai. Tang Tuhan bekereja nengah nengah pengidup kerajaan baru diatu, Tuhan ti chukup luar biasa. Amin. Haleluya. Now, terus ngagai utai ka disebut aku pagi tu. Utai ke tetekan oleh pastor tu siti utai ke chukup beguna amat dikembuan kitai, iya nya bejaku ke pasal besampi. Sebutlah ke jaku besampi. Iya madah awak ke besampi tu nyadi ke sebahagian pengidup kitai. Besampi ukai one off bekenya ka ukai ke sekali besampi tang awak ke sampi tu nyadi ke pengidup kitai. Ya. Nya kebuah iya nyebut leka jaku ti munyi tu wrong believing lead to wrong living. Nama reti jaku nya iya ke disebut ku tadi? Pengarap ti salah nya ngasuh atauka ngujungka pengidup ti salah. Ngujungka pengawa ti dikereja salah. Ya, laban pengarap ti salah. Lebuh pengarap kitai salah, indah munuh orang mega ulih. Laban nya ajal pengarap, amat enda? Okay. Lebuh pengar ajal pengarap nya salah, dia chara kitai ngemai pengidup kitai salah. Ya. Nu besembah ke tu, besembah ke nya, ngereja tu, ngereja nya, mimit penanggul datai lalu ngagai nama enda, ngagai kuasa pemetang. Kuasa pemetang nang nang pengawa iya mega deka ngerachun runding kitai, ngasuh ngena tubuh nya ngereja pengerusak ti lebih agi. Dinga tu, enti nuan salah anggap atau anggapan pasal sampi, chara nuan mai pengidup mega salah. Nuan meda sampi semina lebuh nuan nguna iya aja. Nuan nguna sampi semina lebuh nuan nguna iya aja. Enti nuan enda nguna iya, enda sakit, enda tedesak, enda besampi. Nah, dinga jaku tu. Kristian ti baka nya, ya, Kristian ti baka nya, nya Kristian ti lemi. Okey, nya Kristian ti lemi. Nombor dua, nya Kristian ti senang dikalahka kuasa pemetang. Ya. Dinga tu. Kuasa sita, sitan iya enda takut ke Kristian keluar masuk ngagai gerija. Tang iya takut ke Kristian ti besampi ngagai Allah Taala. Laban tiap iku Kristian ti besampi, sida iya besampi nengah nama Jesus Kristus, lalu nama Jesus nya ti udah ngalahka kuasa pemetang. So, leka jaku ti disebut kitai dalam sampi nya leka jaku ti ngeruntuh ngerubuhka kubu kuasa pemetang lalu ngelepaska orang ti dijil iya dilepaska. Amen. Amen. So dinga leka jaku tu. Kristian ti enda besampi Kristian ti lemi. Kristian ti senang dikalahka kuasa pemetang. Kristian ti ulih dikalahka dunya tu. Kristian ti ulih dikalahka indah ulih pengelemi sida iya empu. Dunya dunya tu sapa ti bekuasa ba dunya? Bacha Injil John ba penudi enda. Injil John. Sapa ti bekuasa ba dunya? Kuasa pemetang. Ya. Dunya tu dunya tu dikuasa oleh kuasa pemetang. Tang dinga, taja ku nyebut nya, tang dinga. Tang Jesus Kristus udah ngalahka iya. Sebut Jesus udah ngalah ke kuasa pemetang. Lalu tiap iku orang Kristian ti bisi Jesus ba pengidup sida iya, sida nya ti ngemai otoritas, kuasa, kemuliaan Jesus ti enggau sida iya. Lalu sempengawa ti dikereja sida iya, iya nya ngalahka iya ti bekuasa nya. Sapa nama iya? Sitan nya tadi. Amin. So, kini nya kebuah leka jaku Tuhan madah ngagai Joshua, Kini-kini nuan bejalai, Joshua, nul nya enggi nuan. Nul nya empu nuan. Kini-kini ke tiap iku kitai bejalai, nul nya penggi Allah Taala, laban Allah Taala enggau kitai. Hey, lebuh kitai besampi menyadi dalam Tuhan, Kuasa Tuhan enggau kitai. Kemuliaan Tuhan enggau kitai. Ya, anang meringankan. Ya, sampi. Amen. Nya alai leka jaku ku ditu, dinga. Wrong believing lead to wrong living. Wrong living will not experience victorious life. Nama utai ti ku aku nya? Pengarap ti salah Nya ngujungka pengidup ti salah. Pengidup ti salah enda ngasaika pemenang di dalam Tuhan. Kitai enda ngasaika pemenang dalam Tuhan. Kitai ngasaika nama? Asaika deka mediska belama. Nya alai, don't therefore don't deceive yourself. Anang ngelakal diri empu. Anang lebuh maya kitai ka disampi, kitai datai. Anang, anang ngelakal, padah ngurus pia, anang ngelakal diri empu. Tang awak ke kitai mengkang besampi ngagai Tuhan. Awak ke sampi tu mengkang nyadi ke sebahagian pengidup kitai. Amen. Part of your life. Baka kitai ti menseput. Baka nya mega kitai besampi. Sebut leka jaku baka kitai ti menseput. Nama laki nama reti menseput? Ha? Nama jaku orang putih mega nah. Enseput. Okey, baka nya mega kitai besampi ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Nya alai beri prioriti. Beri dikenuluka sampi tu ba pengidup kitai. Angkat kitai ari bed kitai pagi hari. Nama pengawa kitai dulu? Bisi enggau kedua kedua ai dulu meda Facebook. Padang urus piak nadai jaku nya. Okey. Nama pengawa kitai dulu? Besampi. Amen. Lalu lebuh kitai ninduk ke ninduk kita empu nama pengawa kitai? Besampi. Okey, ari angkat mata panas datai ke iya padam. Kitai buka iya enggau sampi, kitai nutup iya enggau sampi. Amen. Haleluya. Nya mah pengidup ti ngasaika pemenang. Pengidup ti menang di dalam Tuhan. Temu mah, kelala mah, besampi iya nya pekara ti chukup beguna amat. Ya, ti beguna amat. Awak ke besampi nyadika pengidup kitai, besampi tiap masa, besampi tiap maya, besampi dini-ni endur. Okey, besampi ba rumah, besampi ba tanah, ko leka jaku Tuhan. Amen. Dini endur kitai besampi. Nama kebuah? Ingat, ingat leka jaku tu. Semua utai ti ba dunya tu reta tengkira enda ulih debai kitai ngagai kubur. Sampi. ulih debai kitai ngagai kubur. Nama kebuah aku nyebut sampi ulih debai kian? Nama kebuah? Kebuah aku nyebut nya iya nya tu, dinga. Kuasa sampi nentuka pemujur pengawa nuan. Nentuka ada ke nuan dialahka atau di, di, ada ke nuan menang. Lebuh nuan menang enda ga nya debai nuan ngagai serega kin? Amat enda? Ya. Enda ga upah nganti kitai lebuh kitai menang, enda ga leka jaku Tuhan madah, Well done my good and faithful servant, lebuh kitai datai ngagai garis penamat? Amat enda? Tu leka jaku Tuhan. Nya alai anang bedalih sampi iya nya semina siti utai ti ulih dibai kitai ngagai kubur. Ya, besampi nyelamatka kitai. Besampi ulih nyeliahka ari utai ti tau manjuk kitai. Aku nerangka enggau dalam agi nama kebuah besampi enggau enggau beguna amat. Iya nya buka ba bansa Israel. Okay. Lebar iti ti sebut aku dia madah. Okay. Ba, ba uh, dua bansa Israel, tujuh ayat ke-14. Okay. Tujuh ayat ke-14. Kuasa sampi. Now, tu kuasa sampi ditu. Leka jaku nombor satu ditu, kuasa sampi ngerai ke menua. Amin. Sebut leka jaku, kuasa sampi ngerai ke menua. Kita maca nya begulai sekali, okey. Leka jaku dia madah, enti nembiak aku ngemaruh ke diri besampi ngagai aku ku Allah Taala lalu ngelengka ke jalai sida ke jai, nya baru aku deka ninga sida ari serega lalu ngampun dosa sida sereta ngeraika menua sida. Ulih kitai macha nya begulai? Satu, dua, tiga. See, perati jaku tu. Sehari tu tauka pegila Hari Sarawak. Okey, nya pengerami kita tadi. Okey. Nang amat, nang manah. Tang dinga. Lebuh nembiak Allah Taala ti ngelala Allah Taala. Ngemaruh ke diri besampi ngagai Tuhan. Perati leka jaku nya. Besampi, kuasa sampi. Nama utai ti nyadi lebuh kitai besampi? Lebuh kitai besampi, kitai ngelengkaka laban lebuh kitai besampi, Roh Kudus datai ngagai kitai lalu negu kitai lalu negu pengawa kitai salah, ulah ti salah. Tuhan ngampun meresi kitai. Nya reti ngelengkaka nama? Jalai ti jai. Udah nya, udah kitai ditebus, udah kitai dikudus, nama utai ti nyadi, kitai kuasa sampi kitai nya, ku jaku Tuhan dia madah, nya baru aku ninga ari nama? Tuhan deka ninga sampi nembiak Allah Taala ari serega. Iya deka ninga, reti jaku ninga dia, iya mega deka nyaut. Amin. Iya mega deka mantu. Iya mega deka nulung. Bisi peratika leka jaku dia. Okey. Iya mega deka ngampun dosa menua nya. Ngampun dosa menua kitai. Amin. Amin. Yes. Iya deka ngampun ulah ketuai-ketuai kitai ti salah mayuh macham ngereja utai. Ya. So, sapa ti nentuka, sapa ti ngemetulka, sapa ti ngeluruska menua nya? Orang ti ngemetulka, orang ti ngeluruska, orang ti ngemanahka menua nya, iya nya kitai Kristian. Kuasa kitai besampi nya ti ngasuh orang ti Kurap-kurap nya marasuah nya kena tangkap. Nya reti kurap ku aku tadi. Okey. Kena tangkap. Iya ti ngereja pengawa ti salah nya dikemetulka. Lalu nya mega ngasuh bos-bos iya, iya ti nangika Tuhan, tegas agi enggau bala nembiak iya. Amen. Wow. Ari ni nya tadi datai dah. Ari sampi. Ada ketu leka jaku Tuhan? Munyi ku niang Datuk Ramsey kelia, enti anang nyalah aku ku iya. Okay, ti ka belayak belayak ku jaku Tuhan. so nama reti jaku tu? Perati jaku nya. Kuasa kitai Kristian besampi balat balat bekuasa. Amin. Balat bekuasa. Nya ti ngasuh dunya kitai Sarawak menua Malaysia tu diampun oleh Tuhan. Ketegal orang Kristian besampi. Ke nombor dua, perati ke ke nombor dua dia madah. Sereta ngerai ke menua sida nya. Wow. Sereta nama tadi? Sereta ngerai. Ya, ukai ngerai aja bisi uji meda translation bukai. Ngasuh dunya nya kaya baru. Wow. Sebut leka jaku kaya baru. Ya. Nya sampi kitai. Amin. Menua nya gerai. Digerai ke oleh Tuhan. Diampun oleh Tuhan ari semua penyalah sida iya. Lalu pengaya deka datai ngagai sida nya baru. Pengaya ukai empu siko, umpai ukai empu dua, ukai empu tiga, umpai ukai empu kroni nya aja, tang kai pengaya nya dibagi ngagai semua rayat. Amen. Sapa ti diberekat? Semua rayat. Amat enda? Sapa ti diberekat? Semua rayat. Semua orang ti diau ba endur nya. Bisi orang ninga aku? Kuasa sampi. Sampi ngeraika menua. Sampi ngasuh menua kitai nya kaya agi. Kaya baru. Amin. Haleluya. Nya alai menyadi dalam Tuhan anang enggai besampi. Padang urus pia, anang enggai besampi. Okay. Dinga tu. Nya aku tu nyu mulai ke nya. Enti kitai deka meda menua kitai nya tusah, anang besampi. Enti kita ka diau ba menua ti merinsa, anang besampi. Tang enti kitai deka diau ba menua ti lantang senang, besampi. Amen. Enti kitai diau ba menua ba deka diau ba menua ti likun, besampi. Laban timbal pengelikun huru hara. Nyangka ba tubuh kita ti anak enda nemu tai ke kumbai uhh nama uhh Darurat. Okey, darurat. Nama English nyebut nya? Okey. Ba tubuh aku udah aku. Okey, ba tubuh kami ti uh, dah 60 tu. Okey, udah ngasai ke darurat maya nya. Enda tau bejalai, enda tau bejalai kin kitu. Nama kebuah kacau maya nya, komunis. Dinga sampi kitai kitai enggai ngasuh dunya kitai darurat. Amin. Amin. Kitai deka ngasuh nama timbal darurat tadi? Likun. Lantang. Senang. Nyamai enggau diau. Diberekat. Penuh enggau pengaya. Nadai penchuri. Orang rumah jil din kurang. Amin. Haleluya. Anang ngasuh rumah jil nyadi ke rumah tumpang sida nya. Ya, tang kitai besampi sida iya dilepaska. Nombor dua nama eh, kuasa sampi, kuasa sampi ulih muru roh ti jai mega. Amat enda? Okey, sebut ke jaku kuasa sampi ulih muru roh ti jai. Aram kitai muka ngagai Kerja Rasul 16. Buka ngagai Kereja Rasul 16 bepun ari 15 atau ke bepun ari 16 ya. Nama utai ti nyadi ba 16 dia? Sida uh, Paul okay, benuang bejalai ke leka jaku Tuhan. Tang, nama utai ti nyadi lebuh Paul bejalai? Peratika leka jaku. Sida bejalai nengah menua Prigia enggau Galatia. Laban Roh Kudus enda ngasuh sida nusui jaku Tuhan di kandang Asia. Lebuh sida datai di garis menua Misia, sida nguji mansang ngagai menua Bitinia. Tang Roh Jesus nagang sida mansang ngagai menua nya. Nya alai, nya alai sida lalu terus nengah Misia, mansang ngagai Troas. Malam nya, Paul bisi genera. Lalu dalam genera nya, iya meda siku lelaki orang Masedonia bediri minta kasih ngagai iya. Ku iya, Minta ampun, ku, ku orang nya, minta nuan datai ngagai Masedonia lalu nyaup kami sereta uh, sereta Paul udah bejenera Kami lalu besikap mansang ngagai Masedonia laban dalam runding kami, Allah Taala udah ngangauka kami nusui Berita Manah. Ah, nya nya ayat enam. Okey, na, nama utai ke dibacha nama kebuah enda kebetulan pelaba aku enti ku nitihka tadi kau ka macha ayat 16. Tang enda kebetulan aku macha ayat enam nya. Okey. Ayat enam tu utai ke dipeda kitai dia lebuh Paul besampi, tu mega kuasa sampi. Roh Kudus ti madah ke kitai. Ni, kini, perati jaku kena aku, ni, kini ke tunga singkang kitai. Bisi endul ditutup, bisi endul dibuka. Amin. So endul ke dibuka Allah Taala ba tiban tu iya nya Masedonia. Amen. Enti nitihka ati Paul, enti nitihka ati Paul iya ka ngagai menua bukai ke disebut dia tadi. Tang lebuh iya besampi, Roh Kudus nerang ngagai sida iya. Jaku sebut aku ditu, okey, sebedau kita ngagai 16, enda kebetulan munyi ke ku tadi. Jaku teka disebut aku ditu iya nya tu. Menyadi dalam Tuhan lebih agi taun tu dikumbai kitai taun mujizat. Amin. Besampi ngagai Tuhan, ngagai sapa Tuhan ngemai kitai. Ngagai sapa Tuhan ngiring kitai. Laban tiap orang ti di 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 nama nya di diiring oleh Tuhan, Tuhan nemu sapa tudah besedia. Sebut ke jaku besedia. Ingal agi besedia. Tuhan udah nemu sapa orang tu udah besedia. Dinga leka jaku tu. Nuan enggau aku enda ulih ngubah pengidup orang. Tang Roh Kudus ti di dalam kitai nya ti ulih. Amin. Roh Kudus dalam kitai nya ti ngiring pengidup kitai. Now pulai ngagai 16. Ke ba 16 nama utai ti nyadi ditu aku ngelansa lalu. Utai ti nyadi ditu iya nya bisi siku indu. Iya lebuh Paul bejaku, indu tu tak nemu sapa Paul. Ya, Paul tu anak Allah Taala. Ukai sekali, ukai dua, selalu iya nyebut sampai Paul nyu ringat. Lalu muru iya. Now, nama utai tu, nama utai dipeda kita ditu menyadi dalam Tuhan, dinga. Dinga. Indah antu mega nemu sapa iya ke di dalam nuan. Hei, hati-hati oh. Ya. Antu nemu sapa roh ti di dalam nuan. Iya meda laban antu tu roh. Iya ke di dalam nuan roh. Amen. Haleluya. Sapa utai dipeda kita ditu? Iya nya iya nemu Jil, uh, Paul nuan anak Allah Taala. Beraun, nuan anak Allah Taala. Wow. Amen. Senyum awan kan? okay. Kita anak Allah Taala. Amat nak? Yes. Now. Tang perhati ke leka jaku dia mega. Okay. Ayat berapa? Ayat 20, okey. So nama utai dipeda kita dia? Paul besampi ke roh ti di dalam orang ti nemu tukan tujumnya lalu muru ya. Ya. Lalu muru ya. Sebut ke jaku muru ya. Ya. Wow. Ayat ke-18. Indu nya bejaku munyi nya. Lama bendar datai ke Paul nyau puas ninga iya. Lama bendar, okay. Nya alai ku iya bejaku enggau antu nya, Dalam nama Jesus Kristus aku ngasuh nuan pansut ari indu nya. Antu nya pansut ari indu nya ba kemaya nya mega. Wow. Amin. Menyadi, tiap iku kitai ti bisi Jesus, nuan bisi autoriti, nuan bisi kuasa atas tiap orang ti dirasuk. Amin. So, nuan ulih besampi. Enda ibuh nganti pastor. Okay. Nuan pun ulih besampi. Ya. Nuan besampi dalam nama Jesus tiap orang dah dirasuk nya. Sida iya dilepas. Amin. Laban tu leka jaku Tuhan. Nombor dua, nama agi nombor dua atau ke nombor tiga? Okey, ba nombor tiga, sampi ngelepaska rantai pengikat. Sebut leka jaku, sampi ngelepaska rantai pengikat. Aram kitai macha ayat ke dua bepun ari ayat ke 20. Sida mai seduai ngagai pemesai-pemesai orang Rome, lalu ku sida, Seduai tu orang bansa Judah, lalu seduai ngaga pengachau di nengeri kitai. Seduai ngajar adat ti ngelaban adat kitai. Kitai orang bansa. Megai tauka nitihka adat nya. Nyadi, orang mayuh sama bela ngelaban seduai. Sida pemesai ti ngatur pechara nya muka gari Paul seduai Silas sereta ngeletakka seduai kena sipat. Dalam rumah tutup. Lalu orang ti nyaga rumah tutup nya diasuh nyaga seduai enggau naka ulih. Udah ti nerima atur nya, iya ti jaga rumah tutup nya nyimpan seduai iya ba bilik ari dalam lalu kaki seduai ditanchang ke lampung kayu. Kira tengah malam nya Paul seduai Silas. Muji Allah Taala. Perati ke leka jaku sembiang. Sembiang dia besampi. Amin. Haleluya. Lalu nyanyi pudi, pudi, uh, puji pantun muji Allah Taala nyadi orang bukai ti sama kena tutup dia mending ke seduai. Nya alai tak tekenyit tanah berenyang datai ke tiang pemun rumah tutup nya pen lalu beguyat. Kemaya nya, semua pintu lalu tebuka, lalu rantai ti kena nanchang sida putus magang. Peratika leka jaku nya. Rantai ti nanchang sida. Sida dia ukai semina Paul enggau Silas aja, tang semua orang rumah jil nya. Orang ti jaga rumah tutup nya dani, lalu lebuh iya meda pintu pintu rumah nya tebuka magang, iya ngumbai semua orang tutup udah abis lari. Nya alai iya lalu nyintak pedang deka munuh diri empu. Tang Paul bejaku enggau naka penginggal nyawa iya, ku iya, Anang ngemediska diri empu, kami bela bisi ditu. So nama utai diperati kita dia, kita ulih macha nya ka baruh agi. Nombor satu, lebuh Paul enggau Silas besampi nyembah Tuhan, ya, nama utai dipeda kitai? Rantai, sebut leka jaku rantai ti ngikat sida iya putus magang. Nama utai ke dipeda kitai ditu? Lebuh nuan enggau aku besampi, rantai ti ngikat kitai putus magang. Nama rantai ti ngikat nuan? Penyakit? Nama agi? Sumpah? Nama agi? Sebut pengelemi kitai. Nama nama nya dikumbai rantai ti ngikat kitai. Okey. Lebuh maya besampi, rantai nya putus. Ukai semina rantai dia aja tang leka jaku Tuhan dia madah, endul sida nya besampi, rumah nya begoyat datai ngagai pemun iya. Nama reti jaku nya dah? Reti leka jaku nya, lebuh nuan besampi, rantai indah datai ari pun. Enti nyema aki ini nuan suba enggau orang Nama nya? Bepengaruh. Ok. Enggau orang bepengaruh. Bisi orang kedua iya mandi enggau di mandi kulih kumang. Ok. Bisi mega pengarap-pengarap ti dulu. Ya. Leka jaku Tuhan dia madah lebuh maya kitai besampi datai ngagai pun iya dipechahka ulih Tuhan. Rantai nya diputuska ulih Tuhan. Tu iya nya tu kumbai aku kutukan dari generasi. Sebut leka jaku kutukan atauka sumpah ari generasi. Ari generasi keturun tu keturun nya laban dinga tu. Nya kebuah ba aku lebuh Tuhan udah ngelepaska aku, aku endang udah dilepas. Amin. Amin. Nya kebuah enda tentu manah lebuh kitai deka ngingatka kitai ari tu keturun tu keturun nya. Laban diatu udah Tuhan ngelepaska kitai, kitai keturunan Jesus Kristus. Amin. Amin. Laban kitai Iban kedua ka nyebut tu, oh aku keturunan orang Panggau. Eh aku ka keturunan nama nya? Nama agi? Sida antu gerasi. Sida keling bunga nuing. Tu keturunan tulung baya. Ya, sekali kami besampi ke orang kena tulung rasuk roh baya. Bai ka muai derempu ari tingkat dua ba SMK Engkelili. Ya. So dinga utai tu. Udah dilepaska nya padang Lebuh Tuhan udah ngelepaska kitai, kitai endang udah dilepaska. Nya kebuah Aku ngagai kitai pagi tu bepun ba pengamat leka jaku tu, pegai pengamat leka jaku Tuhan. Laban enti kitai nemu pengamat leka jaku Tuhan, Tuhan nya iya ngelepaska kitai. Amen. Yes, awakka tiap iku kitai bela ngasaika pengelepas ti diberi ulih Tuhan. Nya alai besampi, kuasa besampi nya lepas nuan. Laban kuasa pemetang tu selalu deka nimbakka rachun iya. Ya, rachun iya selalu ngingatka ulah nuan, aki ini nuan tu nya macam-macam. Heh. Iya semina nemu masa masa lampau nuan. Tang iya ba Jesus Kristus. Amen. Nya alai lebuh kitai bejalai anang ingat ke masa lampau kitai. Enggai ke kitai baka Amen. So anang ingat ke turun menurun nuan. Anang ingat ke sida iya arap ke tu arap ke nya. Anang. Laban kitai ti udah dilepas, kitai udah dilepas. Enti anak mensia, anak Allah Taala, Jesus Kristus udah ngelepaska kitai, kitai amat udah dilepas. Amen. Anang sekali kena alah kena tipu kuasa pemetang. Ya, ba uh, Episus bab ti keenam, ya mengkang deka nikau kelaja ya. Nya kebuah leka jaku Tuhan dia madah kena hemet kitai. Ngi kitai dia ngena ketupi. Ukai ketupi selapuk kenu ko. Salah translation selapuk jaku Iban dia. Okay. Iya nya ke betul hemet. Hemet keselamatan. Hemet pengelepas ketupi besi. Amin. Ketupi besi ku iya. Okey. Ya, ketupi besi endang amat. Ketupi sebut dalam jaku ketupi besi. Lalu nya ti ngasuh laja ditikau ke iya, ditimbak ke iya enda masuk ngagai untak, ngagai runding kitai. Peperangan iya nya ba runding kitai tu. Enti runding kitai alah, pengawa kitai mega alah. Ya, nya alai tan ke ketupi besi. Nama-nama ketupi besi nya? Nama nama iya? Ketupi besi nama? Penyelamat. Okey, salvation. Ya, penyelamat. Ya salvation kitai. Pegai, pegai laban ti kitai nemu kada selamat aku tu. Kada belama nama penyadi kada menua enda. Lalu rantai tebuka, lalu ke nya aja semua orang sebutlah ke jaku semua orang jil dilepas ke magang. Nama reti jaku tu? Ku asil kuasa sampi nuan. Orang ti ninga nuan, meda kesaksi nuan, ya, ninga suara nuan sida nya mega dilepaska. Amin. Amin. Tersebut aku maya ngelama tu, you are the message. Sebut, I am the message. Aku tu iya nya pesan. Lebuh orang bukai meda nuan, nuan nyadika mesej sida iya. Enda ibuh nuan bejaku, enda ibuh. Tang sida iya meda perangai ulah nuan, wow, ka aku baka sanu. Enda ga sida nya diberekat? Enda ga sida nya dilepaska? Amen. Amen. Wow. Menyadi dalam Tuhan besampi nyadi ke pemenang kitai. Amin. Besampi nyadi ke pemenang kitai. Lalu ukai nya aja. Asil sida iya besampi. Orang ti jaga jil ya nyau takut. Lalu ukai semina takut aja, iya madah deka munuh diri empu. Ukai takut aja lalu deka munuh diri empu. Paul lalu nya madah ngagai iya, Anang nuan munuh diri empu. Aku ditu. Lalu ku iya madah, Bekeni ke aku ulih selamat? Hah, peluang Paul madah ngagai iya. Lebuh Paul madah ngagai iya ngaku Tuhan, iya enggau sida sebilik nerima Tuhan magang. Amin. Amin. Now, menyadi nama utai dipeda kita ditu. Ti dilawa iya enggau nyadi agen perubahan. Sebut, Aku agen pengubah. Ya. Enda ke kitai nyadi ke pengubah? Amen. You the agents of change. Ngelawa Amen. Tang ari semua nya tadi besampi. Anang enggai besampi. Besampi nentuka pemenang kitai. Amen. Besampi nentuka pemenang kitai. Keempat, nyangka minggu siti nyila tang ku ka nyebut dia dulu. Keempat, kuasa sampi nyelamatka pengidup. Sebut ke jaku, kuasa sampi nyelamatka pengidup. Peter ti benung dijil deka dibunuh oleh Herod. Tang ketegal nembiak iya, nembiak Tuhan besampi, Peter deka dibunuh diatu diselamat. Roh Kudus, Roh Kudus bekerja. Sebut ke jaku, Roh Kudus bekerja. Lebuh nembiak Allah Taala besampi ngagai sadau ba Rom ba, ba kerja rasul bab ti kedua. Lebuh sida iya besampi ke sadau dalam satu ati nama ti ti nyadi Roh Kudus bekerja. Roh Kudus bekereja nya ti ngepunka gerija betumbuh. Kuasa sampi. Kuasa sampi. Kuasa sampi. Ngasuh Roh Kudus bekereja. Kesaksian sebedau aku nutup tu, in fact tu poin ku ke penudi endal ba ni ila. Kesaksian. Orang ti nelawa kami tu, iya besampi pengidup iya chukup dibai enggau sampi. Diatu iya badu agi iya enda agi ngagai mall tauka ngagai supermarket, ngagai tempat bebeli belah. Okey. Enti kita nanya nama kebuah pastor? Tu kebuah iya. Diatu bini aja diatu dasuh iya. Iya suba mega ngagai Berapa kali utai tu nyadi ku iya, berapa kali ukai sekali aja. Nya kebuah nyu iya anu nagang diri. Lebuh iya bebayar, lebuh iya bebayar nya tentu deka merening mua iya enda iya. Amat enda? Okay, tentu orang nya ka merening mua kitai orang bebayar nya. Lebuh iya merening mua iya, indu nya tak beteriak. Ya, tak beteriak. Berapa kali ku iya madah? Nyebut. Dia aku nyu ingat ke nama? Nyu ingat ke pengidup Moses lebuh iya turun ari Bukit Sinai. Orang meda enda ulih tepeda ke mua iya laban mulia Tuhan. Ba semekat baru, ba kisah para rasul, bala sida Peter inah kenayang sida nya aja. Kenayang, senayau, okay, kelemayang, okay, mega Ulih ngerai ke orang. Handkerchief mega ulih ngerai ke orang. Wow, mulia Tuhan kan. No, pulai ngagai tu kesaksian iya tadi. Berapa kali pastor ku iya, nya kebuah diatu ukai aku enggai ka aku kin ku iya. Tang enggai ku tu ti nyadi. Siku nembiak mit ti ti nyelai endal ku iya. Nembiak mit siku lebuh bejalai tak nemu entating. Okay, tak entating uh, Gaun indai iya ba belakang indah bepegai, Mak, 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 indah di siku nya perenching mua. Wow. Utai tu nyadi. Pengidup orang enggau Tuhan. Besampi. Amin. Tadi kita meda ba cerita ba 16 Kereja Rasul 16 tadi kan. Indah antu penunjum nujum nya mega nemu sapa roh dalam Paul. Orang Paul. So nama utai ke dipeda kitai ditu? Besampi. Besampi ngasuh nuan nyadi kemuliaan Tuhan enggau kitai. Ya, kemuliaan Tuhan enggau kitai. Aram kitai bediri. Awakka sampi tu nyadika sebahagian pengidup kitai. Aku arap udah sesi pagi tu, udah kitai ninga pengamat jaku Tuhan bekenang belajar pasal sampi, aku arap pengidup sampi kitai, pengidup sampi Christ Baptist Church berubah. Dinga besampi tu ukai one sekali aja seminggu, ukai one off thing. Tang tiap hari nyadi sebahagian pengidup kitai. Meransang bala kitai mega datai ngagai gempuru sampi hari tiga. Awakka kitai ngasaika pemanah Tuhan. Amin. Leka jaku tadi nyebut Kitai deka meri prioriti ngenuluka agi ari sampi. Nadai. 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 Anang ngasuh. Anang ngasuh nama-nama pengelemi kitai nagang kitai. Lebih agi bala kitai ketuai, bala kitai full time, nuan pengiring. Awak ke kitai, pengidup kitai diiring enggau sampi. Diiring enggau sampi. Sampi nentuka pemenang pengidup nuan. Haleluya. Jesus aku nyerah ke tiap iku bala kami ditu Tuhan. Aku nyerah ke tiap iku semua mua bala ti ninga tu Tuhan Jesus. Awak ke pengidup kami pengidup ti diiring enggau sampi belama. Awak ke pengidup kami pengidup ti amat-amat semak enggau nuan Tuhan, berandau enggau nuan belama. Besampi ukai mina minta tang besampi iya nya berandau enggau Tuhan. Tuhan betelai enggau kitai lalu nentuka nama pengawa ti patut dikereja kitai. Roh Kudus bekereja lebuh kitai besampi. Tuhan terima kasih. Berkat tiap iku kami Tuhan. Berkat tiap iku kami. Indah pagi tu awak ke berkat nuan enggau tiap iku anak nuan. Oh haleluya. Amen Lord. Thank you Jesus. Kami umatmu rendahkan diri sujud dan berdoa mencari wajahmu berbalik dari jalan kami yang jahat oleh anugerahmu oleh anugerahmu ampunilah ampunilah oleh anugerahmu oleh anugerahmu. Kami iya nya baka ba dua terus mai menua bansa kami orang ti ngelala nuan Tuhan. Kami merendahkan diri ba mua nuan. Kami ngemaruhka diri ba mua nuan Tuhan. Lalu nyebut ampun bansa kami. Ampun menua kami Tuhan Jesus. Lalu kami nyebut pulihkan menua kami Tuhan. Gerai ke menua bansa kami Tuhan Jesus. Lalu berkat menua kami, bansa kami. Oh enggau belimpah-limpah Tuhan Jesus. Lalu sampi aku mega ngagai semua bala-bala tiap iku bala kami Tuhan. Awakka kami rindu agi datai ngagai Nuan. Rindu agi oh besampi ngagai Nuan Tuhan Jesus. Oh awakka besampi nya nyadi sebahagian pengidup kami Tuhan Jesus. Nyadi ke nyadi ke sebahagian pengidup kami ari ari uh, datai mata panas datai kia nyau uh, padam Tuhan Jesus. Kami deka muji nyembah Nuan. Kami deka besampi ngagai Nuan Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Aku nyerah ke tiap-tiap iku bala kami ditu Tuhan. Oh nama-nama utai ti uh, rantai-rantai tagi ngikat Tuhan. Aku menyebut lepas ke rantainya dalam nama Tuhan Jesus. Pecah ke rantainya dalam nama Tuhan Jesus. Nyentuh, nyentuh ngagai pun, ngagai pukul ya dari penatai ya Tuhan. Kami nyabut semua rantainya Tuhan. Bayaknya rantai uh, sumpah Tuhan, rantai penyakit, rantai kemiskinan, rantai nama-nama dalam nama Tuhan Jesus. Oh pengeringat kami muainya magang, muainya habis, muainya rengis dalam nama Tuhan Jesus. Lalu kami nyebut berkat datai, penghidup datai. Tuhan terima kasih. Pengerai datai Tuhan. Tuhan awak ke pemanah nuan terus ngau tiap ikut kami. Tuk maya ya Tuhan nuan bekerja. Tuk maya ya Tuhan Jesus. Awak ke tiap ikut anak nuan. Rindu. Rindu besampi ngagai nuan. Rindu datai ngagai nuan. Awak ke kerinduan sidak ya Tuhan. Kerinduan sidak ya. Baka ke jaku semak. Raja David. Siti utai ke dikingin ke aku. Siti utai ke dipinta aku. Iya nya diau ba rumah Tuhan. Lalu ngasai ke pemanah Tuhan. Jesus tu sampi kami ngagai tiap iku kami Tuhan. Awak ke penenguk kami, pengingin kami. Iya nya begulai ngan nuan siku aja. Deka meda wajah nuan. Jesus jaku nuan madah. Giga dulu perintah Allah enggau pengudus iya. Lalu dia berkat deka datai. Jesus awak ke tiap iku anak nuan datai ngagai nuan. Haleluya. Lalu mega rindu ke leka jaku nuan. Rindu ke leka jaku nuan. Macha belemati ke leka jaku nuan. Lebuh leka jaku nuan negu kami. Kami nak semina nyebut amen aja tan nerang ke mana nama tegu nuan nya Tuhan. Nama padah nuan nya. Jesus tu penghidup tiap-tiap iku kami. Aku nyerah ke ngagai jari nuan siku aja. Nuan ngiring kami. Ngumai kami. Lalu dia kami nyingkang dalam pemenang nuan. Kini-kini kami berjalai. Kini-kini kami nyingkang. Kami nyingkang dalam pemenang nuan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Pemulai kami hari nul tu. Awak ke kawal kami ngau Roh Kudus nuan terus belamaya. Awak ke nuan terus nyikap kami belamaya. Lalu kini-kini kami pergi nuan ngau kami. Dalam nama Jesus. Tuhan ngau pengelepas kami. Kami dah sampai. Amen, amen, amen. James. Oh, okay. Sampai ke anak baru James. Pastor Philip sampai ke. Hazel. Tuhan kami besampi nyerahkan anak tu kepada Hazel ngagai jari Nuan. Pagi itu ia datai ngagai pelataran Nuan. Ngau sidak sebilik apa yang indai ya. Hari ada ke dunia tu. Indah dalam kandung indai iya, nuan udah membentuk iya baka gamal atau lampu. Tuhan kami besampi awakka anak tu oh besai mansang besai dalam nuan, mansang bepenemu dalam nuan, mansang rindu ke nuan siku aja. Sesuai enggau jaku nuan tadi Tuhan, sampi kami orang ti lurus besai kuasa. Terima kasih Tuhan berkat ke apai indai iya. Oh berkat ke ruang bilik tu. Sida tu ruang bilik ti amat-amat oh terus rindu ke nuan, terus rindu besampi ngagai nuan, terus rindu minta campur tangan Tuhan dalam pengidup sida iya, lalu terus rindu dibentuk Tuhan enggau periman iya empu, enggau jaku iya empu. Tuhan terima kasih berkat ruang bilik tu, berkat anak tu kena mulia mesai ke nama nuan siku aja. Dalam nama Jesus kami semua ada besampi. Saya nyebut Amen. Okey, Tuhan berkat ke kita semua. Bertemu baru buat minggu teka datai. Amen. Okey, gempuru besar road show malam tu. Bak St. Paul Sio Kandis. Okey, bendera ke Sarawak uh, beri pulai baru. Terima kasih.